Nikmat nian, oi, jalan-jalan sepeda di Sungai Musi ni. Bau apo ni, cak bau kentut ini? Busuk nian. Mari ya kau yo. Ah, aku kentut. Idak lah ye. Daniel kali nah. Ai, baseng bae. Mano ado aku kentut? Asil tu nah kali. Daniel, jago mulut kau, Daniel, eh. Aku ni princess. Mano ado di bucu bumi ini princess kentutnyo mambu. Lah, laju siapo lagi yang mela bau cak ini? Apo antu banyu ini? Siapo lagi yang mela bau cak ini? Apo antu banyu ini? Nah, aku terus yang disalahi, ya. Oh no!